السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في لا بارتي 2 تاع لي ميثود d'étude de l'ADN. وصلنا دوكا لي تكنيك داناليز اللي نستعملوهم pour analyser l'ADN. نبداو باغ لا بروميير تكنيك، عندنا لا RFLP. لا تكنيك تاع RFLP تعتمد على لي بوليمورفيزم. نشوفوا لي زيتاب تاع لا RFLP. قال لك on utilise une enzyme de restriction. هاد l'enzyme de restriction حتعطينا des fragments d'ADN. شوفوا لهنايا عندنا deux fragments d'ADN. في le premier هذا نقولوا تاع une personne saine. شوفوا l'enzyme de restriction راح نستعملوها من تقطع. Elle peut couper لهنا ولا لهنا. في le deuxième ADN عندنا un polymorphisme. Le polymorphisme va nous abolir le deuxième site de restriction de l'enzyme. Maintenant, la deuxième personne qui utilise l'enzyme de restriction, et on n'aura que deux fragments d'ADN, هذايا وهذا. Or que la première personne, on a deux sites de restriction. L'enzyme va nous l'ADN هنا ولا هنا. On aura donc trois fragments d'ADN. 1, 2 et 3. On va نشوفوا لهنا ها هم les fragments d'ADN qu'on a obtenus 1 2 3 وعند هذا 2. نديرو دوكا une électrophorèse sur gel d'agarose pour séparer les fragments. تنساوش هاد les fragments راهم كاع لاصقين مع بعضاهم، هادوما كاع يسون لاصقين وهادوما لاصقين مع بعضاهم. نروحو نديرو لهنايا une électrophorèse. درنا l'électrophorèse ها هي le sens de migration راهو منا لهنا. ها le sens de migration في l'électrophorèse. Les bandes, les fragments lourds, ils migrent غير شوية. Regardez là, or que les fragments légers migrent plus loin. ها هم. عند la première personne, n'oubliez pas, on a 3 fragments. Ou la deuxième personne, on a 2 fragments. Ensuite, on transfère les fragments séparés sur une membrane de nylon. Membrane de cellulose. من l'électrophorèse نرفدو هادوك لي فراغمون تاعنا كي زون ميغري نحطوهم لهنا في اون ممبران دو سيلولوز، ومن بعد نستعملو لاناليز تاع سادرن بلوت نديرو لهم اون اوتو راديوغرافي. قبل ما نديرو هاد لوتو راديوغرافي il faut نستعملو اون سوند ماركي. هاد لا سوند ماركي elle est spécifique لهاد لو سيت دو ريستريكسيون. Normalement, حنا كي استعملنا l'enzyme de restriction تاعنا on va obtenir قطعة تاع l'ADN qui عندها une taille spécifique. وهذيك la taille spécifique plus la liaison تاع la sonde في هاد le fragment هدايا يمدلنا. regardez عند la première personne après ما نديرو une autoradiographie باش نكشفو على هاد لا سوند ماركي نشوفوها من لصقت. ريغاردي ما لصقتش لهنا لصقت لهنا، خاطش لا سوند ماركي اللي ديستيني لهاد لو فراغمون تاع لا دي ان. وتاني تلصقت لهنا على خاطرش ريغاردي لهنا تلصق تاني عند لا دوزيام بيرسون، وهذا كاع زياده. on va obtenir لهنا un fragment marqué بصح d'une taille plus grande على le premier. regardez le premier تحصلنا على هاد لا تاي، الوغ كو لهنا تحصلنا على هاد لا تاي. كي نديرو لوتو راديوغرافي اوليو نلقاو زوج كيما هذا، واحد لهنا واحد عند لا بيرسون نورمال في لا ميم بوزيسيون، نلقاو واحد لهنايا وواحد في هاد لا بوزيسيون. وعلاش؟ على خاطرش هدايا صرالو لهنا ان بوليمورفيزم اللي انوزا ابولي نحنا لو سيت دو ريستريكسيون هذاك لو دوزيام سيت دو ريستريكسيون. دونك اون اوبتوني قطعه تاع l'ADN بلو لونغ. Donc, grâce à cette technique, on a découvert qu'il y a un polymorphisme. La deuxième personne, on a une mutation, alors que la première personne, elle est normale. La première personne, c'est un témoin. Ou la deuxième personne qui donne l'autoradiographie, la première personne, qui a un allèle, un gène non muté, mais il fait un polymorphisme. Comme j'ai anticipé, on a fait une hybridation avec une sonde marquée, puis on a une autoradiographie pour visualiser là où c'est hybridé notre sonde marquée. Je vous laisse une vidéo dans la barre de la description. On fait
une explication un peu plus détaillée avec plus d'images pour la mieux comprendre. نحكيو دوكا على la PCR et les techniques dérivées à la PCR. نبداو premièrement par la PCR. PCR معناتها polymérase chain reaction. La PCR, l'utilité تاعها واش دير la PCR, elle sert à amplifier un segment d'ADN situé entre deux régions de séquences connues. La PCR en général عندنا un fragment d'ADN نديرو له PCR. Regardez شحال عندنا un fragment, plein de fragments. Pour réaliser une PCR, il nous faut, شوفوا les ingrédients déjà تاع la PCR. Un tampon, l'ADN qu'on veut amplifier, un couple d'amorces, une polymérase, la polymérisation, et des nucléotides, du DATP, DGTP, DCTP et DTTP. A, G, C et T. D معناتها déoxy. هادوما c'est des nucléotides اللي نستعملوهم. La PCR, شوفوا, elle se fait en 3 étapes. La première étape, on a une dénaturation. Donc, on voit les étapes من التحت. La dénaturation, elle se fait à 94 degrés Celsius. On a une deuxième étape, c'est l'hybridation. L'hybridation, la dénaturation, quand on a un ADN double bras. Dès une dénaturation, il y a un ADN monocaténaire. Avec l'ADN monocaténaire, on va l'hybrider avec des amorces. نزيدو له une amorce لهنا ومن بعد كمل ما نزيدو هذيك l'amorce نستعملو l'ADN polymérase تاعنا elle va commencer la polymérisation تستعمل هذوك les nucléotides اللي حطيناهم في le milieu ومن بعد elle va faire une élongation depuis هذيك l'amorce اللي درناها et voilà يولي عندنا un ADN double brin de nouveau. نحكيو على l'aspect quantitatif تاع la PCR. Le nombre de copies d'ADN en théorie est de l'ordre de 2 puissance 30. On a 2 puissance n, avec n c'est le nombre de cycles. Maintenant, plus on fait de cycles à la PCR, plus qu'on a une plus grande amplification à l'ADN. نشوفوا لهنايا حاجة on visualise شوية la PCR كيفاش تصرا. Voilà, on a un ADN double brin lié بلي liaison hydrogène لهنايا. نديرو له une dénaturation. Regardez, il y a deux bras séparés, واحد لهنا et le deuxième لهنا. نديرو une hybridation. قلنا ما تنساوش لهنا قلنا un couple d'amorces. وحده 3 prime 5 prime, الاخرى 5 prime 3 prime. هادوك les deux amorces ها هم من راهم. La première ها هي. La deuxième لهنا. صارت hybridation entre l'amorce ou l'ADN monocaténaire تاع 5 prime 3 prime وهاد l'amorce ou l'ADN monocaténaire 3 prime 5 prime. Dans une hybridation, une fois dans la hybridation, notre polymérase, la polymérase, elle va pouvoir faire une élongation de la chaîne. L'ADN polymérase, elle polymérise. الA هذا يقابلو تي من بعد هذا تي يقابلو الA جي يقابلو سي تي يقابلو الA حتى توصل ليكستريميتي. regardez ها هي ولا عندنا ADN double bras ومن l'autre côté ADN double bras. ودوكا ما كملنا l'élongation. regardez من 2 brins d'ADN on a pu obtenir 4 brins de l'ADN. Et voilà comment on a amplifié l'ADN grâce à la PCR. ها هي لهنا une petite image تاع un thermocycleur اللي نديرو فيه la PCR. نحكي بدوكا على la polymérase. La polymérase هي l'enzyme اللي دير لنا هاد la polymérisation هادية لهنا. regardez هادية وهادية. L'ADN polymérase utilisé avant provenait d'une bactérie thermophile. L'ADN polymérase que nous utilisons avant, nous des bactéries thermophiles. Thermophiles, elles sont résistantes à des températures élevées à la dénaturation. La dénaturation sera à 94 degrés. Maintenant, quand nous utilisons l'ADN polymérase, elle peut supporter
les hautes températures تاع la dénaturation. خاطر شو كان elle ne supporte pas كي نديرو هاد la dénaturation بهاد la température هذيك l'enzyme elle va se dénaturer تاني. هاد l'enzyme اللي كنا نستعملوها اسمها لا تاك بوليميراز. تاك جايه من تيرموس aquaticus. هذه هي لو نون تاع لا بكتيري اللي جبنا منها لا تاك بوليميراز. بصح دوكا دو نو جور اون يوتيليز دي زونزيم recombinantes. واش معناتها دي زونزيم recombinantes؟ قالك سو سون دي زونزيم produites par un organisme dont l'ADN a été modifié pour créer cet enzyme. شوفوا لهنايا نقبضوا زعما ان ADN بلاسميديك تاع اون بكتيري نحلوه لهنايا ومن بعد نجيبوا ان ADN تاع لونزيم كون فو برودوير نقطعوه لهنايا اوب ونلصقوا هاد لا بارتي لهنايا في l'ADN بلاسميديك تاع لا بكتيري. ريغاردي لا بكتيري l'ADN تاعها الجديد كيفاش يولي. كي نشكلوا هاد l'ADN الجديد on va l'injecter في لي بكتيري تاعنا. ريغاردي لهنا كي on l'injecte لا بكتيري هذيك elle va pouvoir produire l'enzyme اللي رانا حايبينها. هذه سي ابلي ها هي l'enzyme رانا حايبينها وهاد لا تكنيك اللي ابلي recombinaison génétique. هكا ولينا نخدموا لي زونزيم تاعنا. quelques informations de plus على لا تاك بوليميراز. قال لكم لا تاك بوليميراز le temps de demi-vie تاعها il est de 30 minutes. Elle est résistante à 94 degrés Celsius. Elle fonctionne de façon optimale 72 et 68 degrés Celsius. عندها 3 activités هاد l'attaque polymérase. عندها une activité 5'3' polymérase معناتها البوليميريزم في لو سونس 5'3'. وعندها une activité 5'3' exonucléase. وعندها تاني une activité terminale transférase. Petite remarque لهنا l'attaque polymérase ما عندهاش une fonction 3'5' exonucléase. معناتها elle ne corrige pas. Madame Tradash, elle ne peut pas revenir en arrière ou de corriger les fautes au cas où d'elles. نحكيو على le tampon تاعنا. Le tampon قال لك sert à maintenir le pH du milieu à un niveau optimal pour l'attaque polymérase. نستعملو في le tampon تاعنا le tri HCl, le magnésium K+, et on va obtenir un pH aux environs de 8,5 à 9. نحكيو على les amorces. Première, نحكيو على la synthèse des amorces. La synthèse des amorces se fait sur un support solide inerte, une bille de verre. نقبضوا لهنا regardez un petit schéma. عندنا une bille de verre نلصقوا لها un nucléotide من l'extrémité 3' OH تاعو. L'extrémité 3' نلصقوا un nucléotide. و ce n'est pas n'importe quel nucléotide, c'est le dernier nucléotide تاع l'amorce تاعنا اللي رانا حايبين نخدموها. Ensuite la deuxième étape نزيدو دوكا l'avant dernier nucléotide تاعنا نزيدوه كيف par l'extrémité 3' OH تاعو. معناتها نقبضو هدايا نقبضو هذا نلصقوه لهنايا في l'extrémité 5' OH تاع le dernier nucléotide. On obtiendra, regardez l'image, bille de verre, dernier nucléotide, l'avant-dernier nucléotide اللي لصقناه في l'extrémité 3' OH تاع اللي لصقناه grâce à son extrémité 3' OH. عندها 3' نلصقوها في 5' et ainsi de suite. Donc نزيدو un autre nucléotide ou un autre jusqu'à obtenir l'amorce تاعنا اللي رانا حايبينها. Regardez لهنا عندنا لهنا le DMT, le diméthoxytrityle. هدايا c'est un groupement نديروه في chaque nucléotide. Chaque nucléotide نحطوها لازم يكون عندها هاد le groupement pour protéger le 5' OH. ومن بعد كمل ما نلصقوا لو نيكليوتيد انا حايبين نزيدو دوكا ان اوتر نيكليوتيد لهنايا اون نونليف هاد لا دي ام تي باش انو ليبير لا بلاص وتخلينا نربطو ان اوتر نيكليوتيد لهنايا. à la fin les oligosynthétisés auront toujours une extrémité 5' OH. شوفوا لهنايا زعما كنقولوا درنا اون امورس فيها دو نيكليوتيد. لا dernière هي هاديه و la première هي هادية. regardez تكون toujours فيها une extrémité OH prime 5' OH.
نحكيو شويه على لي تمبيراتور اللي نستعملهم في لي زامورس. قال لك la température de dénaturation et de polymérisation sont fixes. La dénaturation, elle est entre 94 et 95 degrés Celsius. C'est la température de la dénaturation. Ou la température de la polymérisation, elle est de 72 degrés Celsius. Regardez là, la température de la dénaturation, 94 à 95. Ou la température de la polymérisation, elle est de 72. C'est l'étape de la polymérisation. Ce sont des températures fixes. Seule la température d'hybridation devra être calculée pour chaque PCR. L'étape d'hybridation, une température pour chaque PCR. La température d'hybridation, نسميوها annealing temperature. كيفاش نحسبوها؟ نديرو لا TA اللي هي la température annealing temperature égale à la température de fusion moins 5 degrés. هكا نتحصلوا على la température تاع l'hybridation. هاد la TM حنا واش عرفناها من قبل؟ la TM هي la température من 50% تاع l'ADN est dénaturée. مي بصح في هاد لو كا تاعنا باش نحسبوها température تاع l'hybridation la TM ماشي la température من 50% تاع l'ADN est dénaturée. La TM هي la température genre imaginez les amorces تاعنا عندهم une température de fusion. معناتها من يكون 50% des amorces تاعنا يكونوا dénaturés. ماشي l'ADN هذاك qu'on veut amplifier, il est dénaturé. La température de fusion, elle prend en considération les amorces تاعنا. معناتها ماشي la TM ماشي هادية 94. La TM وحدها elle est spécifique على حسب le nombre de nucléotides اللي l'amorce تاعنا فيه، على حسب les liaisons hydrogène CG ولا AT. هادية المهم elle concerne les amorces تاعنا. Température تاع l'hybridation هي la température من 50% تاع l'amorce تاعنا est dénaturée نقصوا لها 5 degrés. هكا نتحصلوا على la température d'hybridation اللي تسمح لنا d'hybrider les amorces تاعنا مع l'ADN qu'on veut amplifier. Avec la TM des amorces, شوفوا la TM des amorces كيفاش نحسبوها. هاد la TM نحسبوها بهاد la loi 4 fois C plus G plus 2 fois A plus T. Maintenant, elle dépend de la longueur de l'amorce. Cette équation est utilisée pour les oligo-amorces, maintenant des amorces inférieures à 20 nucléotides. Pour les oligos, ils sont supérieurs à 20. Il y a une autre formule, تنلقاوها في الديابو 61 من الكور تاعنا. نحكيو دوكا على quelques problèmes. تاع la PCR قال لك تقدر تكون عندنا une contamination. Il faut porter des gants ou utiliser des contrôles négatifs. Deuxième problème, c'est la fidélité. يقدروا كي نكونوا نديروا une polymérisation يقدروا يصراو des erreurs في les nucléotides. Pour remédier à ça, on peut diminuer la fréquence des nucléotides ou là on peut utiliser autre polymérase. كاين هاهم مدونا deux exemples. VAN et PFE. هذا c'est un F. PFE. هذا نحكيو شويه على ال PFE. قال لك هذا PFE c'est une polymérase جايه من Pyrococcus furiosus. هذا c'est une bactérie qui pousse les sédiments marins géothermiques. Mais il y a des températures très élevées géothermiques. Elle peut faire une polymérase 5'3' qui m'a l'attaque polymérase, même activité. En plus de ça, l'attaque polymérase, regardez, elle a une deuxième fonction. Une fonction 3', 5' exonucléase. Il y a la 3', 5' exonucléase, l'attaque polymérase, mais elle a de l'activité. Et cette activité, elle est responsable de la correction des erreurs. La polymérase, elle corrige les erreurs.
لو بروبليم مع بيروكوكس فوريوزوس مع لا بوليميراز نجيبوها من بيروكوكس فوريوزوس الي لونت تقدر ان بوليميريز 550 نوكليوتيد اور لاتاك بوليميراز ريغاردي تقدر توصل حتى 2800 نوكليوتيد. دوكا من هاد لا بارتي حتى لا ار تي بي سي ار معناتها من لا بي سي ار ملتيبلكس حتى لا ار تي بي سي ار انا رايحين نحكيو على لي ميثود ديريفي تاع لا بي سي ار. نبداو بلا بروميير ميثود ديريفي د لا بي سي ار هي لا بي سي ار ملتيبلكس. لا بي سي ار ملتيبلكس دير لنا اون امبليفيكاسيون دو بليزيور سيكونس داديان سيمultanément. راح ندير لهم اون امبليفيكاسيون دو شاك سيكونس en même temps. هادي on va l'amplifier, هادي on l'amplifie وهادي on amplifie. ندير لهم une amplification تاع هاد لي 3 ADN par exemple en même temps. هادي هي لا بي سي ار ملتيبلكس. نفهمكم دوكا واحد الحاجه على لي زونزيم دو ريستريكسيون والعلاقه تاعهم مع لا بي سي ار. لي زونزيم دو ريستريكسيون هادوما ils servent à détecter les mutations présentes sur le site de restriction de l'enzyme. معناتها كيما حكيت لكم على RFLP زعما باغ اكزومبل شوفوا نمد لكم ان اكزومبل زعما في لا دريبانوسيتوز. l'enzyme de restriction DDE1 clive l'ADN d'une personne normale entre le G ou le A. ايا نمدو زعما هذا هو نقولوا هذا كاع سي l'ADN تاعنا G A G هذه 5 بريم 3 بريم. La DDR2 l'enzyme de restriction هذه تاعنا تقسمنا l'ADN entre le G ou le A. Regardez, entre G ou le A, elle va couper. On aura deux fragments. 5 prime G 3 prime ou 5 prime A G 3 prime. On aura à l'électrophorèse deux fragments d'ADN qui vont migrer selon leur taille. أنا نحكيو لهنا على une personne normale. هذا يا fragment وهذا on va dire بلي هو هذا c'est aléatoire كيما جات. المهم on aura deux fragments. هذه c'est عند une personne normale. Dans le cas d'une personne atteinte de drépanocytose par exemple, le site de restriction تاع l'enzyme DDE1 est aboli à cause d'une mutation ponctuelle qui substitue le A par un T. Regardez là. Au lieu d'avoir G à G, on obtiendra un G T G. L'enzyme de restriction ماهيش راح تقطع لهنايا. Ou qu'est-ce que ça va nous donner? La personne elle est homozygote, elle va nous donner voilà un seul fragment qui va migrer vers لهنايا. Donc واش الفرق بين une personne homozygote ou hétérozygote? Regardez لهنا. ها هو un ADN تاعنا. Une personne عندها deux allèles. Là un allèle هنا, un allèle هنا. Dans le cas d'une personne normale كي نقبضوا l'ADN تاعنا la DDE1 راح تقسمنا entre G و A تمدلنا deux fragments. هذايا في un seul allèle. تمدلنا deux fragments. واحد هكا واحد هكا. واحد فيه غير G وواحد فيه الA و G. هاد لي دو fragments ils vont migrer في l'électrophorèse لهنايا. مي بصح عندنا ان دوزيام allèle في الكروموزوم. وكيف فيك ما كاش une mutation هادي c'est une personne normale تمدلنا تانيت دو fragments d'ADN. واحد فيه G واحد فيه الA و G. هادوك تاع الجاية نقولو هدايا عندنا هاد سونس دو ميغراسيون منا لهنايا. جي خفيف لي دو جي اخاطش خفاف ils vont migrer لهنايا. لي دو جي لي دو زالل ils vont migrer لهنايا. لي دو ا جي هذا وهذا ils vont migrer لهنايا اخاطش تقل شويه. هادي سي عند une personne normale كنا نستناوها. une personne normale عندها لو سيت تاع le site de restriction entre le G ou le A. و on s'attendait بلي كنت حتقسم لنا l'ADN تاعنا اللي فيه 3 نيوكليوتيد entre G و A وتعطينا deux fragments. واحد فيه G واحد فيه الA G. نروح دوكا عند une personne hétérozygote. واش نلقاو عندها؟
نرسمو غاردي لهنا نقولو هدايا نقولو هذا عنده لهنا اون ميوتاسيون جي تي قلنا تي في بلاصة الأ جي تي جي l'ADN واش راح يتقسم منا غاردي ما يتقسمش on aura un seul fragment هادي une personne hétérozygote شوفوا عندها deux allèles différents كي ندير لها الالكتروفوريس نلقاو نلقاو في الاليل الاولاني غاردي لهنا نورمال نلقاو فراغمون هذا فيه الأ والجي وهذا فراغمون فيه الجي برك في لو دوزيام اليل نلقاو ان سول فراغمون غاردي يجي لهنايا هذا سي الفراغمون لو بلو لوغ فيه جي تي جي فيه 3 نيوكليوتيد معك هذا فيه 2 نيوكليوتيد هذا فيه اون سول اون بيرسون هيتيروزيغوت نلقاو عندها اي لي فراغمون دادين كيما اون بيرسون نورمال خاطرش عندها لاليل مليح الاولاني ولو دوزيام اليل نلقاو كيما اون بيرسون هوموزيغوت عندها هاد لو فراغمون تاع l'ADN اون بيرسون هوموزيغوت عندها لي دو allèles ils sont mutés GT G كي نقسموا لي فراغمون تاعنا غاردي فراغمون جي تي جي وفراغمون جي تي جي في لو دوزيام اليل لي دو فراغمون هادوما هذا وهذا فون ميغري لهنايا سي لي فراغمون تاع اون بيرسون هوموزيغوت قالك لهنا vu qu'il n'y a pas l'action de l'enzyme DDE1 on aura un électrophorèse un seul fragment de l'ADN un seul fragment d'ADN long qui va migrer selon sa taille un autre exemple كيما la drépanocytose نقدروا نحكيو على la peau B la peau B c'est نفس الحكاية same story que la drépanocytose يكون عندنا une abolition de site de restriction de l'ICOR 1 c'est-à-dire une enzyme de restriction par une mutation ponctuelle نحكي دوكا شوية على لا ACRS PCR ACRS معناتها artificially created restriction sites هاد la technique elle est utilisée lorsque la mutation ne touche pas le site de restriction تاع l'enzyme كيما في هاد لو كا كنا نحكيو تاع لا drépanocytose la mutation elle touche le site de restriction تاع l'enzyme DDE1 fait la ACRS PCR la mutation elle ne touche pas le site de restriction معناتها ما نقدروش نعرفو en utilisant des enzymes de restriction ما نقدروش نعرفو la mutation en utilisant le site de restriction là on va utiliser des amorces créées spécifiquement pour faire apparaître un site de restriction au niveau de la mutation que l'on veut détecter نحكيو دوكا على ASO هادية معناتها allele specific oligonucléotide معناتها سي دي نستعملو دي زامورس اللي هما دي oligonucléotides spécifiques des allèles كيفاش نديرو لي زيتاب تاع هادية تاع لاسو هادية اون في مع الاول اون امبليفيكاسيون د l'ADN كون فو étudier عندنا ها هو l'ADN دوبل بغان نديرو له اون امبليفيكاسيون يوليو عندنا زعما فاصون نقولو ومن بعد هادوما اون فا لي ديناتوري باش يكون عندنا ان ADN مونوكاتينار واحد هنا واحد هنا يسون ديناتوري وعلاش اون في لي ديناتوري على خاطرش بلو تار اون فا يوتيليزي اون سوند ماركي هاد لا سوند ماركي elle va se lier زعما لهاد l'ADN ولهاد لو بغان وكان ما نديروش ديناتوراسيون هاد لي سوند ماركي ne peuvent pas se lier على خاطرش l'ADN تاعنا يكون لاصق مع روحو ومن بعد قالك on dépose nos ADN les دانا لهم dénaturation on dépose nos ADN sur deux membranes de nylon وعلاش deux membranes على خاطرش راح ندرسو deux allèles l'allèle اللي راهو هنا والallèle اللي راهو هنا ومن بعد نحطو لي سوند تاعنا هادوك ماركي يكونوا عندنا دو سوند اون سوند تلصق مع ان allèle qui est normal ou une autre sonde تلصق مع un allèle qui est anormal ولا un allèle muté. من
بعد on attend l'hybridation ومن بعد on attend l'hybridation ونديرو من بعد une autoradiographie. دوك نشوفو واش عندنا. شوفو نقبضو ان ADN dénaturé que l'on veut étudier ها هو نحطوه لهنايا هذاك l'ADN que l'on veut étudier. ومن بعد نديرو une sonde marquée. قلنا عندنا deux sondes marquées, une sonde marquée qui détecte un allèle normal ou une sonde marquée qui est complémentaire un allèle anormal. نديرو deux من هادوما واحد هنا وواحد هنا on va dire. الاولاني هدايا اللي راهو فيه لا دي ان تاعنا ديناتوري نديرو اون سوند ماركي اللي ديتيكتي لنا ان اليل نورمال والتحتاني نديرو اون سوند ماركي اللي ديتيكتي لنا ان اليل موتي. نروح عند لا بيرسون نورمال. عند لا بيرسون نورمال لا سوند اللي ديتيكتي ها هي استعملنا اون سوند نورمال ال سي يبغيدي مع لا دي ان هذاك تاعنا. معناتها لا بيرسون هذيا عندها ان اليل نورمال وكي درنا لها لا سوند موتي هذيك ان سي با يبغيدي مع هذاك لا دي ان. ريغاردي يا با دو تراس تاع لا سوند موتي هذيك. دونك لا بيرسون تاعنا الي نورمال. عند اون بيرسون مالاد لا سوند هذيك نورمال نو سي با يبغيدي مع لا دي ان تاعنا alors que la sonde mutée c'est hybridé. Donc la personne elle est malade. On a là si la sonde se fixe معناتها un résultat positif وكان la sonde normale هي اللي elle se fixe معناتها la personne elle est saine وكان la sonde anormale هي اللي elle se fixe معناتها عندنا une mutation. نحكيو دوكا على الارمز. هادية سي اون تكنيك نستعملو نديرو فيها دو PCR avec 3 amorces. نحكيو على لي amorces اللي عندنا اون amorce sens spécifique تاع لا ميوتاسيون نسميوها M وعندنا اون amorce sens base sauvage. تقدروا تقولوا معناتها هادية سي كيكون عندنا ان اليل سان معناتها ان اليل سوفاج ما صراتلوش اون ميوتاسيون. هذا سي ان اليل سوفاج من بكري هو عند هاد لا بيرسون من بكري هو عند لا غاس هيومان معناتها لي سوفاج. ومن بعد نديرو اون امورس اونتي سونس. دوك نشوفو في هادوما نروحو نديرو برومييرمون اون بروميير PCR. هاد لا بروميير PCR نديرو فيها ريغاردي لهنا اون امورس ها هي هاد اون روج اون امورس سبيسيفيك تاع لا ميوتاسيون و اون امورس anti-sens, une amorce sens. نديرو فيها une amorce sens spécifique تاع la mutation ونديرو فيها une amorce anti-sens ونشوفو الريزولتا تاع la première PCR. M معناتها muté على l'anti-sens. Chez une personne normale هادية M على anti-sens لازم تكون négatif. Chez une personne normale نروحو دوكا نديرو اون دوزيام PCR عندي اون بيرسون نورمال نديرو منايا هذا اونفير لامورس سونس باز سوفاج معناتها سوفاج نقدرو نقولو سان مع لامورس اونتي سونس. الريزلت تاع لا PCR عندي اون بيرسون نورمال لازم يكون بوزيتيف. الى نقينا عند لا بيرسون نورمال نيجاتيف و بوزيتيف معناتها الي الى لقينا عند لا بيرسون نورمال ميتي على اونتي سونس نيجاتيف و سوفاج على اونتي سونس بوزيتيف معناتها هاد لا بيرسون الي نورمال. نعاودو دوكا نديرو زعما دوكا بوغ اون بيرسون ما على بالناش واش تكون وكان نلقاو ميتي على اونتي سونس نلقاوها بوزيتيف او سوفاج على لونتي سونس نلقاوها نيجاتيف معناتها ما عندوش هاد لاليل سوفاج اللي من اللي راهو زعما عند لوم دوبوي دي سيكل دي سيكل هو عند لوم. هاد لا بيرسون ما عندوش معناتها هاد لا بيرسون صلاتلو اون ميوتاسيون إلي هوموزيغوت بوغ هاديك لا ميوتاسيون معناتها في لو بغان تاع لا دي ان تاعنا لي دو بغان تاعو عندهم هاديك لا ميوتاسيون. نشوفو دوكا ان تروازيام كان نديرو ميتي على اونتي سونس نلقاوها بوزيتيف نورمال. نروح نديرو سوفاج على اونتي سونس كيف
كيف نلقاوها بوزيتيف؟ هاد لا بيرسون اللي بروبابلومون ايتيرو زيغوت. وعلاش؟ على خاطرش نون سولمون عندها ان اليل ميوتي ان اليل سان. على بها نقينا لي دو بي سي ار نقيناهم بوزيتيف بوغ l'allèle sauvage ou positif pour l'allèle muté. Donc elle est sûrement hétérozygote pour هاد la maladie. نحكيو دوكا على لا race PCR. race PCR معناتها rapid amplification of complementary DNA ends. هذه هي واش معناتها race PCR. Elle est basée sur la RT-PCR. دوك من بعد نشوفو ديجا سي كوا لا RT-PCR. فهموا برك بلي هادي elle est basée sur la RT-PCR. قال لك l'amplification تاع la race PCR elle se fait à partir d'une séance d'ARN. حنا من قبل حنا نحكيو على l'amplification تاع l'ADN. l'amplification تاع l'ADN في la PCR par exemple يكون عندنا un ADN on l'amplifie يوليو عندنا plusieurs ADN. La race PCR elle est basée sur la RT-PCR. La RT-PCR يكون عندنا un ARN ومن بعد نحوله en ADN ومن بعد هذاك الADN on l'amplifie يولي عندنا plusieurs ADN يولي عندنا plusieurs ADN. هذه c'est ça la RT-PCR. هذه la race PCR تاني تبدا par une amplification à partir d'une séquence d'ARN. C'est très important à dire ARN. Alors, نبداو par un ARN grâce à une reverse transcriptase, une transcriptase inverse يتحول لنا un ADN C معناتها un ADN complémentaire لهاد l'ARN هدايا. regardez لهنا ومن بعد نشوفو هاد لهنايا في la RT-PCR كيفاش. Grâce à l'ADN complémentaire, on va l'amplifier. On a plusieurs ADN double brin, plusieurs ADN complémentaires double brin. Alors, donc on a la RT-PCR. La RT-PCR, c'est genre le contraire de la PCR. La RT-PCR, c'est la PCR. La différence les binaires, c'est que la PCR déroule une amplification de l'ADN à partir d'un ADN. Alors que la RT-PCR, RT transcriptase inverse, déroule une amplification de l'ADN à partir d'un ARN. Maintenant, un ARN. كيما دوكا le dépistage تاع الكورونافيروس. Coronavirus c'est un virus à ARN. Pour le dépister, on va utiliser la RT-PCR. نسمعوا بزاف الناس يقولوا PCR. En réalité, c'est la RT-PCR ماشي la PCR اللي نستعملوها. La RT-PCR هذه نبداو لهنا بان ARN ولا un ARN messager. L'ARN messager après sa transcription تكون عنده une queue poly A. هاد la queue poly A on va l'utiliser لصالحنا. كيفاش؟ نستعملو grâce à une amorce polyté. نستعملو une amorce polyté. هاد l'amorce هاهي elle est complémentaire la queue poly A. باش من هاد l'amorce l'action تاع la transcriptase inverse تقدر تكون لازم توجور تكون عندها اون امورس. ما تقدرش تمشي على الترانسكريبتاز انفيرس وحدها. نديرو هذيك لامورس تاعنا البوليتي تجي لا ترانسكريبتاز انفيرس لهنا وتبدا تخدم لنا ان اديان كومبليمونتير لهاد لايرن. ما خدمنا هاد لاديان كومبليمونتير لو فوالا ADN C ولا ADN complémentaire. نديرو action d'une base forte. انا حايبين on veut éliminer هاد l'ARN اللي راهو en rouge. نديرو action d'une base forte NaOH ولا une
ribonucléase, elle dégrade l'ARNM. Qui on l'a dégradé? L'ADN complémentaire هذاك il va se rouler لهنايا ويشكل لنا une brèche en épingle à cheveux. Une brèche تشبه une épingle à cheveux. ها هي la brèche هذيك. هاد la brèche لهنايا elle va servir d'une amorce pour faire démarrer l'ADN polymérase. Regardez, l'ADN polymérase va se servir de la boucle comme site de démarrage. Et à la fin, une nucléase supprime هذيك la boucle. مور ما تجي l'ADN polymérase ومن بعد تشكل لنا لهنا up l'ADN تاعنا تجي une nucléase تقطع لنا هاد la partie. Et à la fin, on obtiendra un ADN complémentaire double bras.